ja meie kuuenda rühma kohtunik on härra Dmitri Prozorov Venemaalt. Ja meie koerad Rhodesia Ridgeback, Dalmatia koer, Soome hagias, Eesti hagias ning piigel. Ja kuuenda rühma neljas on Rhodesia Ridgeback numbriga 382. Kolmandale kohale tuleb Soome hagias numbriga 378. Teisele kohale tuleb piigel numbriga 372. Ning Best in Show'le saadab kohtunik Dalmatia koera numbriga 360. California